spreken. Alguien habló por mí. Iemand heeft voor mij gesproken. Aleluya. Alguien habló por mí. Iemand heeft voor mij gesproken. ¿Por qué lo llamé alguien? Waarom heb ik het genoemd iemand? Porque había un hombre ciego Want er was een man die blind was. de nacimiento Van vanaf que geboorte. no podía ver. Want hij kon niet zien. Estaba sentado siempre, Hij zat altijd. mendigando, pidiendo. Hij zat altijd te vragen. Pero lo que me impresiona es, Maar wat mijn aandacht trekt, no es que se cayó y se volvió ciego, niet dat hij is gevallen en hij werd sino blind. que este hombre nació ciego. Nee, want deze man werd blind Y geboren. Jesús estaba pasando En de Heer kwam langs donde estaba él, waar hij was. pero él no lo podía ver. Maar hij kon hem niet zien. Diga conmigo, no lo podía ver. Zeg tegen iemand, hij kon hem niet zien. Hay muchas veces que Jesús pasa Er is heel vaak dat de Heer y langs usted no lo komt. puede ver. Maar je kan hem niet zien. Pero vamos a ver qué pasó aquí. Maar laten we kijken wat er hier is gebeurd. San Juan capítulo 9 versículo 1. Vamos a poner sobre nuestros pies para reverencia de la palabra del Señor. We gaan even opstaan om het woord van de Heer te lezen. San Juan 9 capítulo 1. La palabra es el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Gloria a Dios. Al pasar Jesús vio a un hombre ciego de nacimiento y le preguntó a sus discípulos diciendo: Rabí, ¿quién pecó, este o sus padres, para que haya nacido ciego? Respondió Jesús: no es que pecó este ni sus padres, sino que las obras de Dios se manifiesten en él. Pueden sentarse. Jullie kunnen weer gaan zitten. Alguien habló por mí, es el tema de hoy. Iemand heeft voor mij gesproken, dat is het thema voor vandaag. La Biblia dice Het woord zegt que Jesús vio a este hombre ciego. dat de Heer zag deze blinde man. Jesús vio a ese hombre ciego. De Heer zag deze blinde man. O sea que el hombre no vio a Jesús, Dat wil zeggen dat de blinde sino man que de Heer Jesús zag. lo vio a él. Maar de Heer zag hem. Muchas veces queremos ver a Jesús, Heel vaak willen we de Heer zien. pero te quiero decir algo que ya Jesús te vio. Maar ik wil je vandaag wat zeggen, de Heer heeft jou al No sé si alguien me va a gezien. entender hoy. Ik weet niet of iemand mij kan Muchas begrijpen. veces queremos buscar a Jesús Heel vaak willen de Heer para que zoeken. arregle nuestra situación, Dat hij onze situatie o para que arregle nuestro of problema, hij onze problemen goed zet. pero ya Jesús te está mirando. Maar de Heer ziet jou al. Ya Jesús te vio Want de Heer heeft jou y al ya gezien. Jesús quiere actuar a tu favor. En de Heer wil voor jou werken. No falta mucho para que Él hable por ti. Hij duurt niet kort dat hij het voor je zal doen. Dile que de tu lado, no faltará mucho para que Jesús hable por ti. Zeg tegen maakt niet, hij duurt niet lang voordat de Heer voor jou Cuando werkt. Jesús, ahora muchas veces decimos, ok, Jesús va a hablar, pastor, pero ¿cuándo Jesús va a Heel hablar? vaak zeggen de Heer gaat spreken, maar dan vraag je pastoor, wanneer zal hij dat doen? Pastor, pero ¿cuándo es que Jesús me va a defender? Wanneer gaat de Heer mij verdedigen? Pastor, pero ¿cuándo es que Jesús me va a sanar? Pastoor, wanneer gaat de Heer mij genezen? Cuando las personas empiecen a cuestionar tu situación, Als mensen beginnen jouw situatie te beschuldigen, cuando todos empiecen a hablar sobre ti, wanneer ze over jou beginnen te praten, es que Jesús va a contestar a tu favor. en dan gaat de Heer voor jou verantwoorden. No sé si alguien me va a entender aquí Ik weet hoy. niet of iemand mij kan Muchas veces, begrijpen. ¿cuándo es que Jesús lo va a hacer? Heel vaak vraagt wanneer gaat de Heer het doen? Jesús está esperando De Heer zit te wachten, para que más gente vea zodat meer mensen kunnen zien la situación que tú estás de pasando. situatie wat je aan het Jesús está meemaken bent. esperando De Heer zit te para que la wachten, gente empiece a murmurarte. zodat de Heer op mensen Jesús está esperando para que la gente empiece a criticar zodat ze jou para beginnen te después beschuldigen hablar por ti. en daarna voor jou te Pero spreken. tenemos que aprender a... Maar we moeten leren om stil te blijven. Aleluya. Porque si usted habla, Él no va a hablar. Als jij spreekt, zal hij niet kunnen spreken. Aleluya. Si usted se defiende, Él no te va a defender. Als jij jezelf verdedigt, zal hij jou niet Porque kunnen ya tú mismo te verdedigen. estás defendiendo a ti mismo. Want je zit jezelf te verdedigen. Pero este hombre Maar deze man no podía ver, kon niet kijken. pero sí podía escuchar. Hij kon wel luisteren. Me imagino que este hombre sentado Ik kan me voorstellen dat deze man y la gente están hablando sobre él, maar de mensen spraken over hem. diciendo, este hombre pecó. En ze zeiden, deze man is zeker Él está gezongen. así porque pecó su Hij familia. is zeker zo omdat zijn familie Él está gezongen aquí heeft. por su propia culpa. Hij is zo voor zijn eigen Y Jesús schuld. le dice, En de cállate. Heer zei, blijf Y stil. este hombre dijo, espérate. En hij zei, wacht even. Escuché que alguien habló por mí. Ik hoorde dat iemand voor mij sprak. Este hombre estaba a punto de empezar a llorar Deze man was op het punt om te huilen. porque no se podía defender. Omdat hij zichzelf niet kon Y si verdedigen. quería golpear a En alguien, als hij iemand wou slaan, no podía
hij zou slaan. Aleluya. Este hombre se quedó sentado En deze man bleef zitten. y dijo, bueno, En hij zei, estoy escuchando que están hablando de ik mí. hoor dat ze over mij zitten te praten. Estoy escuchando que me están criticando. Ik hoor dat ze over me zitten te roddelen. Yo sé que no es fácil callarse Ik weet dat het niet makkelijk is om cuando stil tú te sabes que hay blijven. alguien que está hablando de ti. Als je weet dat iemand over jou praat. No es fácil quedarse quieto Het is niet makkelijk om stil te cuando tú blijven. sabes que hay alguien que está hablando en tu contra. Dat iemand tegenover jou spreekt. Y hay gente que son tan sinvergüenzos En er zijn mensen die zo, que ellos saben que tú estás ahí al lado ze weten dat jij naast hun y zit. como quieran hablar de ti. En toch blijven ze over je praten. Pero lo que te quiero vengo a decir es Maar wat ik je vandaag wil zeggen que is, muchas veces ellos te ven solamente a ti, maar vaak zien ze jou alleen. pero no ven que Jesús está del otro Maar lado. ze weten niet dat er iemand naast jou is. Él ve solamente ese hombre está ciego, no hay nadie que lo Ze defienda. zien alleen maar de lege stoel. Ze denken niemand kan haar verdedigen. Tú no ves que tiene mucho tiempo en esa misma situación. Weet je niet hoe lang je in diezelfde situatie bent? Yo estoy seguro que es por la falta de pecado que él está ahí. Zeker de schuld dat hij gezondigd heeft. Pero alguien habló por él. Maar iemand heeft voor hem Y esa gesproken. persona que habló En die persoon die gesproken le heeft. respondió y le dijo: En die heeft geantwoord en die zei. nadie pecó. Niemand heeft Con gezondigd. otras palabras, deja de estar hablando basura. Blijf niet zo aan rotzooi Que nadie pecó. praten. Want niemand gezondigd Hay heeft. gente Er zijn que mensen están señalando die zijn aan het que tú signaleren pecaste, que tú dat pecaste, jij que tú gezondigd pecaste. hebt. Alabado. Pero ellos no saben Maar ze weten niet que Jesús dat Heere mismo sabe zelf que weet. no es culpa del pecado, Het is niet de schuld van que de tú estás en zonde. ese proceso, Dat jij in die en proces esa bent. situación. In die Es situatie. porque Het is omdat Él quiere Hij wil manifestar su gloria, su poder, su autoridad a través de tu vida. Aleluya. Gloria a Dios. Ese fue la única respuesta que Jesús dio. Het is de enige antwoord wat hij gaf. No es que nadie Aleluya. pecó, Het is dat niemand gezondigd heeft. es que ahora es que va a empezar a ver mi gloria. Want nu ga je pas de glorie zien. Estamos aquí todavía. Zijn we hier nog steeds? Estamos aquí todavía. Zijn we hier nog steeds? Él sabe que muchas veces Hij weet dat heel vaak. el mismo Jesús sabe Dat de Heer zelf que weet. no es tu culpa. Dat het niet jouw schuld is. Alabado Dios. Que Jesús mismo sabe De Heer weet zelf que no es tu culpa. dat het niet jouw schuld is. No era culpa del hombre ciego. Het is niet de schuld van de blinde man. Ahora, ¿por qué me doy cuenta Waarom valt dit mij op? que fue la voluntad de Jesús para que naciera ciego? Dat de wil was dat deze man blind werd geboren. Porque Jesús dijo, Want de Heer zei, es necesario het is noodzakelijk. para que mi gloria Zodat mijn se glorie pueda manifestar en su vida. kan manifesteren in zijn leven. Tú no puedes esperar Je kan niet que wachten la gloria de dat Dios de glorie van de se Heer manifieste en tu vida manifesteert si in no je hay nadie leven. para que Él se manifieste. Zodat er niemand is om te manifesteren. Muchos me decimos, papá, te quiero conocer. Heel vaak zeggen we, ik wil jou leren Te kennen. quiero Ik conocer. wil jou leren kennen. Necesito un encuentro con el Dios vivo. Met de Heer nodig. Para poder tener un encuentro, Om een ontmoeting te hebben tú met de tienes que estar Heer. ciego de nacimiento. Para que tú puedas tener un Om encuentro, een ontmoeting te hebben met de Heer. necesitas tener problemas también. Moet je problemen hebben ook. Aleluya. Para que Jesús te pueda defender, Zodat de Heer jou kan tú necesitas que verdedigen. alguien empiece a hablar mal de ti. Moet je iemand nodig hebben die slecht over jou praat. Para que Jesús pueda hablar por ti, Als je wilt dat de Heer voor jou spreekt, alguien tiene que empezar a hablar de ti. moet iemand over jou Entonces spreken. con Jesús lo contradice. Zodat het woord dat hij voor jou Y Jesús le dice, cállate, om te stellen dat hij porque zegt, este hombre va a luister, ver mi gloria. want deze man gaat mijn glorie. Jesús le dice, ciérrate la boca, En de Heer zei, blijf porque este stil. hombre va a verme un milagro hoy de parte de Want Dios. deze man gaat een wonder Yo no van sé de quién quiere un Heer. milagro aquí de parte de Ik Dios. wil dat zeggen, een wonder van de Heer. No, no, estoy escuchando poco amén, poco amén, poco amén. Dios mío, que va a recibir algo de parte de Dios aquí. Gloria a Dios. Aleluya. Vamos a ver lo que dice el versículo 9. Respondió Laten we Jesús, kijken wat vers 9 zegt. no es que pecó De Heer zegt, hij heeft niet ni gezondigd. este ni su padre, En ook niet zijn ouders. sino para que las obras de Dios se Maar manifiesten zodat en het él. werk van God gemanifesteerd wordt. Jesús conoce tu situación De Heer kent jouw situatie. y sabe lo que está pasando. En hij weet wat er gebeurt. Dile que está a tu lado, Jesús conoce tu Zeg situación. tegen degene die naast jou is, de Heer kent jouw situatie. Dile, Jesús conoce tu Zeg situación. tegen degene naast jou, de Heer kent jouw situatie. Aleluya. Dicho esto, escupió en tierra
tierra En hij heeft toen op het grond gespuugd. e hizo todo con saliva. En hij heeft er een modder van gemaakt. Metsel van gemaakt. Speeksel van gemaakt. Y untó el lodo en los ojos del ciego. En hij heeft de modder gezet op de ogen van de blinde man. En la madrugada cuando yo estaba orando, yo leí esta parte. Toen ik midden in de nacht zat te slapen, wakker werd, begon ik deze stuk te Yo lezen. siempre soy una persona Ik ben altijd een persoon, que cuando leo algo, wanneer ik wat lees, o Dios me da algo nuevo o no lo predico. de Heer geeft me Halleluja. wat nieuws of ik predik het niet. Y yo le decía, Señor, pero si tú escupiste en tierra Ik vroeg me af, Heer, als jij u op de grond hebt gespuugd, una cosa tan fea, iets wat zo vies is, zo... Ja, con una saliva diga, dat is- Aleluya. y lo untó en el ojo del En hombre. toen heeft hij het gezalt in de Pero qué ogen van de porquería es esto, man. Jesús. Wat is dit eigenlijk, Heer? Y el Espíritu Santo me estaba ministrando. En de Heilige Geest had mij te zeggen. Le pregunté, maestro, ¿por qué tú escupiste en En tierra? ik zei, meester, waarom heeft u gespoegd op de grond? Fue la primera pregunta que le pregunté. Dat is de eerste vraag wat ik hem gesteld heb. Ahora yo te tengo a ti una pregunta. En nu wil ik jullie een vraag stellen. Jesús Aleluya. escupió en tierra, ¿verdad? De Heer heeft gespuugd op de aarde of niet? ¿De dónde creó Dios al hombre? Van waar heeft de Heer de mens gemaakt? Aleluya. Van de aarde of niet? ¿De dónde creó Dios al Van hombre? waar heeft De de la Heer tierra. toch van de aarde of niet? Gloria. No sé si están entendiendo. Ik weet niet of jullie me begrijpen op dit moment. Aleluya. ¿Dónde puso Dios el hombre para que viva? Waar heeft de Heer de mens gezet om op te wonen? Sobre la tierra. Op de aarde of niet? Lo que Jesús te está queriendo decir es Wat de Heer jou wilt komen zeggen is que tu milagro dat jouw wonder viene de arriba, van boven. pero ya está en dónde? Tu milagro viene de arriba, pero ya está en dónde? En la tierra. Aleluya. Muchas veces buscamos nuestro milagro En heel vaak zoeken we onze wonderen en diferentes op lugares, verschillende plekken. pero ya el milagro está en la tierra. Maar de wonder is eigenlijk al op de aarde. Jesús no Aleluya. hizo ningún milagro que usted no pueda ver, De Heer heeft geen wonder gemaakt wat je niet kan zien. sino que escupió en la misma Maar hij heeft tierra, gespuugd op de aarde. de donde sacó tu cuerpo, Van waar hij jouw lichaam de donde te formó. waar hij jou Lo que gevormd te heeft. quiere decir Jesús es, Wat de Heer jou wil en esta zeggen is, misma tierra, op deze es aarde. que yo te voy a bendecir. Alguien que entienda esto. No importa a dónde usted viaje, Maakt niet uit waar je naartoe no importa de dónde usted viene. Maakt niet uit van waar je Si viene de Haití, Als je van o de República Dominicana, o de Venezuela, en la misma tierra que tú estás, in dezelfde aarde waar je bent. ahí Dios va a producir tu propio En milagro. daar gaat de Heer de wonder doen. Ahí es que Dios va a producir tu propio Daar gaat milagro. de Heer de wonder doen. Alguien que dice conmigo, Gaat amén. iemand met me zeggen amen? Y le dijo, levántate En hij zei tegen hem, sta op y lávate en el estanque de Siloé. en was je in de tank. Que traducido es enviado. Het is vertaald als gestuurd. Ja. Ja, gestuurd. Uitgezonden. Entonces En él se levantó toen stond hij op. y se lavó en el estanque En hij Siloé. ging zich daar wassen Y in el de hombre tank. regresó mirando. En die man kon weer kijken. Tenemos que Aleluya. entender algo muy We importante. moeten iets eigenlijk heel goed Jesús le onthouden. escupe en tierra. De Heer spuugt op de aarde. Jesús le unta el lodo en los ojos. De Heer pakt het modder en zet het op de ogen Pero van de todavía el hombre man. no ve. Maar uiteindelijk kan de man nog niet zien. Aleluya. Todavía el hombre no está mirando. Die man kan eigenlijk nog niet zien. Jesús hizo lo que tenía que hacer De ya. Heer heeft gedaan wat hij moest doen. Pero todavía el hombre no ve. Maar de man kon eigenlijk nog steeds niet zien. Santo. Jesús le da una instrucción. De Heer geeft hem een instructie. Ve y lávate. Ga je wassen. Me imagino Aleluya. este hombre, este hombre que se levantó. En de Bijbel staat deze man stond Pero no op. estaba mirando Maar todavía. hij kon eigenlijk nog niet Ese zien. hombre se levantó En deze man stond op. topando. Hij begon alles aan te raken. Om de tank te La steken. Biblia no me enseña que alguien lo ayudó a llegar al In de Bijbel estanque. staat er niet dat hij geholpen werd. El problema que tenemos es, En het probleem dat we Jesús te hebben is, dice, de Heer zegt tegen jou, vete al estanque Siloé. ga naar de tank. Y estamos esperando que alguien nos ayude a ir al estanque Gloria. Siloé. Y muchas veces decimos, Dios, papá, pero todavía lo estoy viendo. En we zeggen, vader, we zien nog Y steeds. Jesús te dice, ve al estanque Siloé. De Heer zegt tegen jou, ga naar de tank. Jehová, pero no tengo la finanza. En we zeggen, Heer, we hebben de Ve financie. al estanque Ga Siloé. naar de tank. Tú no me pediste milagro. Je hebt me toch wat Tú no me gedaan? pediste sanidad. Je hebt me toch gedaan? Entonces ve a hacer lo que yo te estoy mandando.
temporeel Gloria a is. Dios. Usted se imagina un hombre ciego Kan je je voorstellen iemand die blind is, caminando die aan het lopen is, a un lugar die naar een plek gaat que él no puede ver. en hij kan eigenlijk niks Pero dice zien. la palabra, Maar het woord zegt, no sé cómo pasó, ik weet niet hoe het gebeurde, no sé quién le ayudó, ik weet niet wie hem porque geholpen la Biblia no heeft, lo dice. maar de Bijbel zegt No het niet. sé cómo, si él se trompecó, si Ik weet niet cayó o of se hij levantó, yo no gevallen is, sé. of hij is weer Pero algo opgestaan. dice la palabra de Maar Dios, iets zegt in het woord que van God. cuando volvió del En estanque, toen hij aankwam van de tank, cuando volvió de allá para acá, toen hij ging vandaan naar el hombre daar, volvió mirando. kon de man weer Halleluja. zien. Gloria a Dios. Gloria a Dios. ¿Por qué tú quieres que si yo te doy una palabra hoy, Wat wil je als ik vandaag een woord aan jou geef? tú quieres que se cumpla hoy mismo? En wil je dat het vandaag uitkomt? Porque tenemos falta de fe. Omdat je geen Halleluja. vertrouwen hebt. Aunque yo no vea nada, Ook al zie ik niks, yo voy a decir Cristo me sanó. ga ik zeggen de Heer heeft mij genezen. Aunque yo no pueda ver, Ook al kan ik het niet zien. alguien habló por mí Iemand heeft voor mij y gesproken. me dijo, ve al estanque En heeft Siloé, mij gezegd, ga naar de tank. que traducido es En dat deze als vertaling is. enviado, Uitgezonden. enviado, Uitgezonden. enviado. Uitgezonden. El estanque Siloé, De tank. no todo el mundo Jesús lo va a mandar para allá. Niet iedereen zal de Heer daar naartoe sturen. Solamente los que son enviados. ¿Cuántos son Maar de enviados aquí? mensen ¿Cuántos son die enviados aquí? zijn. ¿Cuántos son enviados aquí? Welke mensen zijn Jesús uitgezonden? le dijo, ve para allá, De Heer zei, ga daar naartoe. porque tú eres un enviado mío. Omdat je een uitgezonden bent van mij. Camina donde está el estanque Loop daar waar die tank is. y lávate la cara. En was jouw Halleluja. gezicht. Lávate la cara. Was jouw gezicht. Solamente si Jesús te envía, Alleen als de Heer jou uitzendt, puedes ir al estanque ga je naar die tank a gaan. recibir tu milagro. Om jouw wonder te Hay ontvangen. Er personas zijn que personen quieren ir al die estanque willen naar de tank gaan para recibir su om milagro, hun wonder te pero Jesús ontvangen. no lo mandó. Maar de Heer heeft u niet gestuurd. Gloria. Entonces, porque usted se sanó en el estanque, Omdat jij genezen bent in de tank, y yo también quiero ir al estanque para dan sanar. wil ik ook daar gaan om genezen te Pero worden. ¿quién te mandó? Maar wie heeft jou gestuurd? Aleluya. Ale dice aleluya, siervo. Niemand zegt halleluja. Pero ¿quién te mandó? Maar wie heeft jou gestuurd eigenlijk? A uno Jesús le dijo, ve a Río Jordán. Tegen iemand zei de Heer, ga naar de Rio Jordaan. A otro le dice, ve al estanque Siloé. En hij zei, ga naar de, tegen een ander zegt hij, ga naar de tank. A otro le dice, tu fe te ha sanado. En tegen een ander zegt hij, jouw geloof heeft jou geholpen. A otro le dice, ve y muéstrate a los sacerdotes. En hij zegt tegen de ander, ga en je... Ander? Sorry. Hoogpriester. De hoogpriesters. O sea, cada milagro que Jesús va a hacer, Van elke wonder wat de Heer doet, lo va a hacer diferente. zal hij verschillend doen bij iedereen. Algo tenemos que Er entender, is iets dat we moeten que begrijpen. debemos hacer las Dat cosas we de dingen moeten cuando doen Él envía. wanneer hij jou uitzendt. Gloria. Si no, no vamos a tener resultado. Anders zullen we geen resultaat hebben. Estamos aquí todavía. Me imagino que en esa ciudad En ik kan me voorstellen dat in die plek, había más personas que conocían el estanque Siloé. er waren meer mensen die die tank eigenlijk kenden. Los escribas estaban ahí. Los escribas. Los fariseos estaban ahí. Farizeeërs waren daar. Estaban ahí. Die waren daar. Había más gente que estaba alrededor de ese hombre. En er waren meer mensen die om hem heen Pero waren. cuando ese hombre viene de allá para acá, Maar wanneer die man kwam van daar naartoe, decían, pero ze zeiden, este no es el ciego de nacimiento. dat was niet de man die blind was van geboorte. Así hay mucha gente Daar zijn heel veel mensen queriendo ir al die estanque heel graag naar de tank willen sin que gaan. nadie hablara por ellos. Zodat niemand die voor hun heeft Deja gesproken. que Jesús hable por ti, Laat de Heer voor jou spreken. porque Él mismo te va a enviar al Want hij estanque. zelf gaat je daar naartoe Tú no eres sturen. cualquier Je persona. bent niet zomaar Tú iemand. eres un enviado de Je bent Dios. uitgezonden van de Dios va Heer. a cambiar tu posición De Heer gaat jouw positie y va a veranderen. cambiar tu situación. Hij gaat je situatie veranderen. Entonces los vecinos Ja, en de buren, le habían visto die hebben hem gezien que era ciego. dat hij eerst blind was. Escúchame, los vecinos, De buren, ik zeg jullie de buren. los Aleluya. familiares, De mensen dichtbij hem, families. los amigos, De vrienden. el esposo, De echtgenoot. la suegra, De zwager. el suegro, De zwager. los nietos. De kleinkinderen. Todo el mundo miró Iedereen heeft el gezien problema que tú estabas pasando. wat jij had, het probleem wat jij hebt Todo el mundo meegemaakt. miró Iedereen heeft la gezien situación que tú estás pasando. in de situatie wat je Ah, meemaakt. pero cuando Dios te cambia de posición, Maar wanneer de Heer je verandert van positie, cuando Dios cambie tu de situación, Heer je situatie la verandert, gente no van a creer mensen zullen lo niet que están
zeiden, ¿No es este is hij niet el hombre degene que mendigaba? die Aleluya. gevloekt was? ¿No era este el hombre que nació ciego? Was dit niet de man die blind was? Unos decían, él es. Sommigen zeiden, hij is er. Otros decían, no, a él se parece. En sommigen zeiden, nee, hij lijkt erop. Mas él decía, yo soy. En hij zei, ik ben het. Algo que me impresiona aquí es Iets wat mijn aandacht trekt hier is. que a lo primero el hombre no hablaba. Op het begin sprak die man eigenlijk niet. Pero ya cuando recibió el milagro, Maar nadat hij de wonder ontvangen decía, had, yo soy. zei hij, ik ben. La gente Aleluya. dirá, pero se parece a fulano de tal. En zei, hij lijkt op diegene. Ese no era el que no tenía carro, el que era pobre. Ze was niet diegene die arm was, die geen auto had. El que estaba endeudado. Die in schulden was. Pero cuando tú cuentes tu testimonio, Maar wanneer je jouw getuigenis que alguien vertelt, habló por mí dat iemand voor jou y heeft alguien pagó mi gesproken. deuda, En iemand heeft mij la gente no van a creer que Dios lo hizo para ti. dat de Heer voor jou heeft gedaan. Pero tú dirás, yo soy. En jij zou zeggen, ik La ben. misma persona que tú estabas criticando, yo soy. Degene die jij Pero el único problema hay Maar de enige probleem is, que ahora yo no soy el mismo mendigo. maar nu ben ik niet Yo dezelfde. no soy el mismo ciego. Ik ben niet dezelfde Porque persoon. alguien habló por mí. Want iemand heeft voor mij Y ahora yo gesproken. puedo En decir, nu kan ik zeggen, yo soy. ik ben. Gloria. Yo soy. Ik ben. Yo soy. Ik ben. Y le dijeron, En ze zeiden tegen hem, ¿cómo fueron abiertos tus ojos? hoe zijn je ogen geopend Y él eigenlijk? respondió, En hij antwoordde, aquel hombre die ene man se llamaba Jesús. die Jezus heette. Por lo menos así yo lo escuché. Ik denk dat het zo is wat Porque ik no heb lo pudo gehoord. ver. Want ik kon hem niet Me zien. untó lobo en los ojos. Hij pakte mooi Y uit le zijn dijo, ve ogen. al estanque En Siloé hij zei, ga naar de tank. y lávate la En cara hij zei, was jouw y gezicht. recibí la vista. En ik kon weer zien. Aleluya. Una cosa tienes que hacer. Eén ding moet je maar doen. Le preguntamos cómo fue que Dios te sanó. En vraag, hoe heeft de Heer jou genezen? ¿Cómo fue que Dios te bautizó? Hoe heeft de Heer jou gedoopt? ¿Cómo fue que Jehová te levantó de esa cama? Hoe heeft de Heer jou laten opstaan van het ¿Cómo bed? fue que Jehová habló por ti y te defendió? Hoe heeft de Heer voor jou gesproken en hij heeft jou verdedigd? Y yo tengo 10 años en la iglesia y todavía estoy esperando un milagro. Ik ben in de kerk en ik wacht nog steeds op een La wonder. Biblia no dice que este hombre era cristiano, De Bijbel zegt niet dat hij christelijk was. pero este hombre era obediente. Maar deze man was gehoorzaam. Aleluya. Gloria a Dios. Este hombre era obediente. Deze man was gehoorzaam. No podía ver quién le hablaba, Hij kon niet zien wie tegen hem sprak. pero sí escuchó quién le hablaba. Maar hij luisterde wel. Aleluya. No podía ver quién le estaba diciendo. Hij kon niet zien degene die tegen hem sprak. Él ni siquiera vio quién lo defendió. Hij weet niet eens wie hem verdedigd heeft. Él ni siquiera conoció a ese Hij hombre. heeft die man niet eens gekend. Ahora, ¿por qué digo así? En waarom zeg ik dat? Porque cuando recobró la vista, Want toen hij weer kon zien, le preguntaron dónde está ese hombre. vroegen ze hem, waar is die Él dijo, man? no sé. Hij zei, ik weet Que niet. ni siquiera conoció a Jesús. Pero creyó en esa palabra. Hij geloofde in het woord. Que alguien habló por mí. Dat iemand voor hem gesproken Y had. yo obedecí esa voz. En ik was die stem Y gehoord. ahora veo. En nu zie Y ik. ahora veo. Gloria a Dios. Y Gloria a Dios. ahora Gloria a veo. Dios. Y ahora veo. Y ahora veo. ¡Viva Cristo! Aleluya. Dile que está a tu lado. Tú no tienes que hacer muchas cosas. Solamente obedece a Dios. Zeg tegen degene naast jou, je hoeft niet veel te doen, maar je moet alleen de Heer gehoorzaam zijn. Muchas veces queremos demasiadas oraciones. Heel vaak willen we veel gebed. Demasiado aceite. We willen te veel olie. ¿Y la obediencia para cuándo? En de gehoorzaamheid, wanneer komt dat? Sin obediencia Zonder gehoorzaamheid no vamos a ver la gloria de Dios. zullen we de glorie van de Heer niet kunnen zien. Si Jesús Aleluya. te quiere sanar de la rodilla Als de Heer jou had genezen van jouw knieën y yo te digo brinca, en ik zeg tegen jou spring. lo primero que vas a pensar es no puedo porque la En rodilla het eerste wat je gaat denken eigenlijk is, ik kan niet springen. ¿Y cómo tú quieres tu milagro? En hoe wil je je wonder eigenlijk ontvangen? Obediencia. Dat betekent gehoorzaamheid. Yo no sé por qué no hay muchos menes hoy. Ik weet niet waarom nu niet veel amen zijn. Pero si Dios te Amen. viene casa, te viene carro. Aleluya. ¡Gócese! Geniet. Aleluya. Hay personas, amados hermanos, que no van a entender cómo es posible Heel veel mensen zullen niet begrijpen hoe het mogelijk is.
que ahora no estás en la misma posición, Dat je nu niet bent in dezelfde positie. ni tampoco en la misma situación. En ook niet in dezelfde situatie. Lo que pasa En es, wat er gebeurt is no es que eigenlijk... yo sea muy bueno, Het heeft niks te maken dat ik misschien te goed ben. no es que yo sea muy malo. Of ik ben te slecht. Lo que pasa Wat er eigenlijk que is simplemente dat het gewoon is... alguien habló por mí. Iemand voor me gesproken heeft. Aleluya. Yes. Si usted puede entender solamente esa frase, Als je alleen maar die stuk kan onthouden. alguien habló por mí. Iemand heeft voor mij gesproken. Es imposible Het is mogelijk que usted salga de aquí igual. dat je hier hetzelfde naar huis gaat. Aleluya. Alguien habló por mí. Iemand heeft voor mij gesproken. Alguien me defendió. Iemand heeft mij verdedigd. Alguien me dijo, Iemand heeft tegen mij gezegd. tu situación va a cambiar. Jouw situatie zal veranderen. Alguien me dijo, Iemand heeft tegen mij te voy gezegd. a cambiar de posición. Porque Jesús es tu abogado. Want de Heer is jouw advocaat. Vamos aquí. Zijn we hier nog steeds? Deja que el abogado te defienda. Zeg tegen de advocaat zal jou verdedigen. Aleluya. El abogado que yo conozco no solamente habla, De advocaat die kent, die spreekt niet sino que alleen. manifiesta poder. Gloria a Dios. El abogado que yo conozco, usted De sabe que es un advocaat die abogado. kent. Hay abogados que te llenan papeles. Er zijn advocaten die papieren voor je invullen. Ya, vamos a ver lo que va a pasar. We gaan kijken wat er gaat gebeuren. Mandar la carta. Ik ga die brief La sturen. carta vuelve. Die brief komt weer Y terug. usted pagando. Jij moet La carta va. betalen. Die brief gaat La weer. carta no llega. Hij komt niet. Usted va para migración. Je gaat naar mijn Le immigratie. firman la carta. Ze ondertekenen die Usted brief. quiere pasaporte y no se lo dan. Je wilt paspoort, maar ze geven Usted je quiere los niet. papeles fijos pero no se lo Je wilt dan. de Aleluya. Yo conozco a un Dios Ik ken een God. que tú no tienes que pedir ningún abogado. Usted no tiene que pagar abogado. Si usted se calla Als jij y stil deja que bent ese abogado pelee por usted, en als je laat dat de advocaat voor jou usted werkt, recibe papeles sin sacar ningún cuarto. je zal die papieren ontvangen zonder geen één geld eruit te Yo sé lo que lo halen. estoy diciendo. Ik weet wat ik aan het zeggen ben. En Alemania, en Hamburgo, In Hamburg yo estaba ya ministrando. was ik daar aan het ministreren. Cuando ya llegó que a Holanda, En toen ik hier naar Nederland una kwam, hermana me llama een zuster belt para me saludarme. Pastor, om me te groeten. Ze zei, pastoor, ¿cómo está? Dios te bendiga. hoe gaat het? God zegen jou. Espero que todo esté bien. Ik hoop dat alles goed met je Y me gaat. dice, pastor, ore por mí. Ze zei, pastoor, ik wil dat u voor me Yo bidt. le dije, mi hermana, En ik zei, dile a su zuster, esposo zeg tegen uw que man prepare la maleta, dat hij zijn koffer que de allá klaar de República Dominicana daar van de va a llegar a Hamburgo. Zij hij komen naar Hamburg, naar Duitsland. La hermana me dice, pastor, En ze zei, ¿cómo pastoor, es posible que usted sabe eso? hoe weet u dat Yo le dije, es que yo no lo Ik sé, zei, ik weet pero het. tu abogado sí sabe. Después de una semana, la hermana me mandó una foto Mijn zuster die de me los foto's pasaportes del esposo met een paspoort van de con la maleta del esposo met de koffers die y el hombre llegando a Hamburgo. en de man kwam aan. Alguien puede darle gloria a Dios a esto. Cuando tú dejes Als je laat que tu abogado hable por ti, dat je advocaat voor jou spreekt, vas a ver manifestaciones. dan zal je manifestaties zien. Esto me pidió milagro. Deze man vroeg niet om wonder. Muchas veces estamos más atento pidiendo milagros Soms zijn we zo goed bezig om wonderen te vragen, que adorando a Dios. dan we vragen meer dan dat we de Heer aanbidden. Venimos a la iglesia We komen naar de kerk, pensando en el milagro. denken we aan de wonder. Venimos a la iglesia We komen naar de kerk toe pensando en la palabra. om te denken aan het woord. Yo creo que Dios me diga algo hoy. Ik wil dat de Heer wat tegen mij zegt vandaag. Aleluya. Lo primero que tiene que hacer es Het eerste eigenlijk wat je moet doen is je mond dichtmaken adorar en el corazón. en de Heer aanbidden vanuit je hart. Porque muchas veces cuando hablamos, Want heel vaak als we spreken, hablamos muchas cosas, spreken we zoveel dingen menos darle gloria a Dios. en we geven de Heer geen glorie. Muchas veces usted ve a una gente callada. Heel vaak zie je iemand die heel erg stil is. Pero esa hermana como que está frío. En dan denk je, waarom is die persoon zo koud eigenlijk? No se baila, Ze danst niet, no se goza, ze geniet niet, pero en su corazón maar in haar hart está adorando de una dimensión tan grande. zit ze de Heer te aanbidden op zo'n Y manier. tú con tanta bulla, tanta mueca. En jij zit zo te springen en zoveel dingen te doen. Y tú dices, ¿y cómo es posible que Jehová contestó a esa hermana que se sienta hasta allá atrás? En je zou denken, waarom antwoordt de Heer, geeft de Heer een woord aan degene en Que no aplaude nunca. en die zit nooit op Que siempre está llorando. die altijd aan het huilen is. Yo nunca he escuchado a esa
horen su zeggen. corazón. Maar diep in haar hart. En su In corazón. haar hart. En su corazón. Maar in haar hart. Está clamando a Dios. Zit ze de Heer te vragen. Por eso que Dios Daarom, no ve lo que tú haces de acá para afuera. de Heer ziet niet wat je doet van hier naar buiten. Maar hij kijkt van binnen in jou. Él ve lo que hay en ti. Hij kijkt wat er in jou is. Usted puede decir gloria a Dios. Je kan glorie God Pero si tu zeggen. corazón está pensando en el marido, Maar als jouw hart zit te denken aan een man. Heer toe. Gloria. Gloria a Dios. Aleluya. Santo. este hombre no pidió milagro. Deze man vroeg niet om wonder. No pidió que nadie le ayude. Hij vroeg niet iemand om te helpen. Jesús llegó. De Heer kwam. Jesús lo vio. De Heer zag hem. Cuando tú te callas, Wanneer jij stil blijft, Jesús te ve. ziet God jou. Aleluya. A veces me gusta la gente que hable mucho. De Heer houdt niet van mensen die te veel Usted praten. no ha notado que Jesús no hablaba mucho. Zag je niet, heb je niet gezien dat de Heer niet veel sprak? A él lo iban a matar. Ze zouden hem doodmaken. Piensa que yo callado. Maar hij bleef stil. Aleluya. Crucifíquenlo. Ze zeiden, kruisig hem. Ese hombre callado. En deze man bleef nog steeds stil. Le estaban golpeando. Ze sloegen hem. Ese hombre callado. En hij bleef nog steeds stil. El profeta Aleluya. Elías De profeet Elias. quería escuchar bulla. Quería escuchar sonido. Hij wou geluiden horen. Quería escuchar trueno. Hij wou tronen horen. Tim, tam, boom, Bliksem. push. Pero cuando Jesús llegó, Maar toen de Heer kwam, llegó callado. kwam de Heer heel stil. Aleluya. Muchas veces cantamos, Dios no rechaza oración. We zeggen heel vaak dat de Heer Oración onze is gebed alimento. niet hoort of niet ontvangt. Cuando Él llega en el silencio, Maar wanneer hij komt, wanneer het stil is, porque Él está trabajando. omdat hij aan het werken is. Pero mi hermano, déjalo trabajar por Dios. Broeders, laat hem werken alsjeblieft. Aleluya. Déjalo trabajar. Laat hem werken. Si usted tiene mucho tiempo escuchando silencio, Als je heel lang niks gehoord hebt, déjalo trabajar. laat hem werken. Y sigue alabando a Dios. En blijf de Heer aanbidden. Y sigue cantando, yo le alabo de corazón, En yo le blijf alabo zeggen, ik con... aanbid de Heer vanuit mijn hart. Y usted llega hoy, Je komt vandaag. usted no vea nada, Je ziet niks. usted no siente nada. Je voelt niks. La otra semana, De andere zusters ven otra vez, komen nog een keer. alaba a Dios con el mismo fuego, En ze aanbidden God met con el dezelfde mismo vuur. gozo, Met dezelfde porque vreugde. llegará un día Want er zal een dag komen que Jesús se va a fijar en ti, dat de Heer op jou gaat letten. que tu día va a llegar. Jouw dag zal Llega komen. un día que el mismo Jesús te va a ver. De dag dat de Heer jou zelf zal El zien. profeta no tiene que verte. De profeet hoeft jou niet te zien. De nada vale que el profeta te vea que Jesús no te vea. Het is beter dat het is belangrijker dat de profeet, dat God jou ziet dan de profeet. Si Dios usa un profeta Als de Heer een profeet heeft gekozen para darte una om palabra, een woord aan jou te geven, usted tiene que gritar gloria a Dios, aleluya, romper silla, no rompa la cámara, la silla. je moet glorie aan Dios zeggen. Je mag dan op die moment alles kapot ¿Por maken. qué? Waarom? Omdat? Porque el maestro me vio. Omdat de meester mij gezien heeft. Muchas veces recibimos una palabra de parte de Dios Heel vaak ontvangen we een woord vanuit de Heer. y hacemos como si fuera que algo normal, no es algo En normal. we doen eigenlijk net of het iets heel normaals is. Si decimos Jehová está aquí, En als we zeggen de Heer is hier. la gente está haciendo como que fuera que nada está pasando. En de Halleluja. mensen zitten eigenlijk net of er niks aan de hand is. Pero Jehová está aquí. Maar de Heer is hier. Señor. Gloria a Dios. Ahora, ¿por qué no se manifiesta? Waarom manifesteert hij niet? Porque no provocamos que se manifieste. Omdat we dat niet uitdagen. Este hombre provocó a Jesús con su silencio. Deze man ging de Heer uitdagen met zijn stilte. Porque Jesús sabía que la naturaleza del hombre es Want de Heer wist dat zijn gewoonte was responder, om antwoord te geven. pelear, Vechten, tirar el micrófono, om de microfoon te gooien, darle por la cabeza. slaan op zijn hoofd. Muchas veces, como dice un chiste por ahí, Net zoals altijd dat een grapje die zegt. Jehová, Heer, la venganza es tuya. de wraak is aan u, Heer. Pero úsame a mí como instrumento. Maar gebruik me als instrument. Y así Dios no trabaja. En zo werkt de Heer eigenlijk niet. Si tú quieres que Él te defienda, Als je wil dat hij jou verdedigt, deja que el mismo Dios te defienda. laat de Heer jou zelf verdedigen.
Lo que Dios va a hacer contigo Wat de Heer met jou zal doen. es tan terrible. Het is zo krachtig. Es tan terrible Het is zo krachtig. que nadie lo puede detener. Dat niemand het tegen zal kunnen houden. Nadie lo puede detener. Niemand zal dat kunnen tegenhouden. El hombre decía, yo no lo vi, De man zei, ik heb het niet gezien. solo escuché su voz Ik heb alleen zijn stem gehoord. y fue suficiente. En dat was al genoeg. Aleluya. Dank u, Señor. Dank u, Señor. Aleluya. Aleluya. Mira, cuando Dios me habló a mí Weet je, toen de Heer tegen mij sprak, para comenzar la obra, om te beginnen met het werk, su voz fue suficiente. zijn stem eigenlijk was al genoeg. No tenía que venir ningún profeta a confirmarme nada, Er moest geen één profeet komen om te bevestigen. ninguna gente decirme nada. Niemand moest mij wat zeggen. Su voz Alleen zijn stem fue suficiente. was genoeg op dat moment. Muchas veces queremos más Heel vaak willen we meer. que su voz. Meer dan zijn stem. La Biblia dice, De Bijbel zegt, por su voz, door zijn stem, todas las cosas alle dingen fueron hechas. zijn Halleluja. gemaakt. Con solamente escuchar su voz, Door alleen zijn stem te la horen. tierra tiembla. Solamente con escuchar su voz, los demonios salen corriendo. Solamente con escuchar su Door voz, alleen zijn stem te horen. las puertas de la cárcel se abren. De deuren gaan open. Con solamente Alleen maar escuchar su door voz. zijn stem te horen. Solamente escuchar su voz. Alleen maar door zijn stem te horen. Ni el día, Niet eens de dag. ni la noche Ook niet de avond. va a detener a Jesús que haga por ti. Dat hij zal doen wat hij gezegd heeft. Cuando yo estaba preparando esto, Toen ik deze woord aan het voorbereiden was, el Espíritu Santo me habló algo muy fuerte. de Heilige Geest sprak me iets wat heel krachtig was. Y era, En hij zei, usted sabe por qué los fariseos no reciben. weet je waarom de fariseeën niet ontvangen? Usted sabe por qué los escribas no reciben. En weet je waarom de geschriften ook niet ontvangen? Usted sabe por qué los religiosos no reciben. Weet je waarom de gelovigen ook niet ontvangen? Porque yo no me muevo en esa dimensión. Omdat ik niet beweeg in die dimensie. Le estaba diciendo a Jesús, En ik zei tegen de Heere, Jesús, Heere, es que tú no te sabes la ley, kent u misschien de regels niet? que el sábado no se opera el milagro, Dat er zaterdag geen wonderen kunnen uitkomen. que el sábado no se hace servicio, En dat er zaterdag geen diensten worden gedaan. que el sábado no se trabaja, Dat er zaterdag niet gewerkt wordt. que el sábado no se abre en lengua, En dat er zaterdag niet in tongen worden que el sábado gesproken. no se hace milagro, En dat er zaterdag geen wonderen que el worden sábado no se gedaan. profetiza. En dat er zaterdag niet Y le estaban geprofetiseerd contando a wordt. Jesús, En ik zat aan de Heer te Jesús, hoy es día vertellen. de reposo. En ik zei de Heer, vandaag is Y de dag Jesús van decía, a rust. mí qué me importa. En de Heer zei tegen mij, mij kan het niks schelen. Aleluya. Jesús está escrito en la Biblia, en la ley, Heer, het staat in de Bijbel. que el séptimo día que Jehová descansó. De zesde dag ging de Heer rusten. Me imagino que Jesús le dijo, Jehová descansó. En ik kan me voorstellen dat hij zei, de Heer heeft gerust. Pero yo alabo a Dios en toda hora. Maar ik wil de Heer op Yo alle quiero ver momenten. milagros todos los Ik wil días. wonderen Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo, el año entero. Yo quiero ver gloria. Maakt niet uit welke dag. No podemos reunirnos el año nuevo porque el año nuevo es del diablo. We kunnen niet gezamenlijk komen, want oud en nieuw is van de duivel. No podemos reunirnos en el 14 de febrero porque es del diablo. We kunnen 14 februari niet gezamenlijk komen, want het is van de vijand. Ahora, si cae un domingo y hay culto, ¿qué tú quieres que yo haga? En als die op die dag valt op een zondag, wat wil je dat ik doe? Parar el culto. Dat ik me stop met de kerkdienst? Porque el diablo decidió llamarlo día de Cupido. Omdat die dag dat ze zeggen dat het vervloekt is? Que se muere el diablo y todo su Cupido. Laat de duivel maar Eso no son diabluras. Aleluya. Entonces hay gente que en ese día no recibe milagro porque están pensando, hoy es día de 14 de febrero, hay Cupido, Er San zijn veel Valentín, yo no sé. mensen denken dat op die dag kunnen ze hun wonder niet Y vienen a la iglesia, En ze komen dan naar de en kerk. vez de alabar a Dios, In plaats dat ze de Heer están pensando en aanbidden. Cupido. En denken ze aan Cupido's, aan Valentijnsdag. Aleluya. Y Jehová dice, En de Heer zegt, no llames impuro roep niet wat iets a algo que yo santifique. en iets wat ik al gezegend heb. Todos los días del año Elke dag van de le Heer pertenecen a Dios. behoort bij de Heer. Aleluya. Si usted no cree en Halloween,
Als je niet gelooft in Halloween, ¿Por qué se preocupa? waarom maak je je dan druk? Yo pongo campaña en el mismo día de Halloween Ik ben dezelfde dag van de Halloween. para explotar el diablo. Om de duivels te verbreken. Estaba pensando más en el día, Ze denken weer aan de dag, en las tradiciones aan de y traditie en lo que Dios puede hacer. en wat de Heer zal doen. Jesús le dijo, De Heer zei, este hombre necesitaba un milagro. deze man had een wonder nodig. A mí no me importó Mij maakte het niet uit si es sábado o no es of sábado. het Sabbat is of niet. Si es sábado o no es sábado. Of het Sabbat is of A het mí no niet me is. importa. Mij kan het niks Lo que me schelen. importa es Maar voor mij que belangrijk este is hombre dat deze man, necesitaba dat hij nodig had. un milagro. Dat hij een wonder nodig had. Y se lo di. En ik heb hem Y gegeven. se lo di. En ik heb hem Y se gegeven. lo di. En ik heb hem gegeven. Mi hermano, lo que Dios va a hacer contigo es terrible. Dile que está a tu lado. Zeg tegen degene naast jou wat de Heer met jou doen, zal krachtig zijn. Es terrible, es terrible, es Het is terrible. echt iets heel krachtig. Si usted está aquí hoy Als jij hier bent vandaag escuchando este mensaje, om deze boodschap te es luisteren, porque Dios va a hacer algo terrible. is omdat iets God iets gaat krachtig ¿Cuánto lo cree? ¿Cuánto lo cree? Este hombre decía, Deze man zei, yo no sé cómo pasó, ik weet niet hoe het gebeurde, ni cuándo pasó, en wanneer het gebeurde, pero algo sé maar één ding weet ik, que hubo alguien dat er iemand was que habló por mí. die voor mij gesproken Algo heeft. yo sé Eén ding weet que ik, hubo alguien dat er iemand was que me defendió. die mij verdedigd No heeft. lo podía Ik ver kon hem niet zien, porque todavía estaba ciego. omdat ik nog steeds blind was. Pero me pareció escuchar su nombre. Maar ik denk dat ik zijn naam hoorde. Me pareció escuchar su Ik nombre. denk dat ik zijn naam hoorde. Me pareció escuchar su pisada caminando. Ik denk dat ik zijn stappen hoorde. Me pareció que él estaba sentado al lado de Ik mí. denk dat hij naast mij zat. Yo no sabía quién era, Ik wist niet wie hij was. no vi su cara, Ik heb ze gezegd ni niet su gezien. color de pelo, Ook niet zijn kleur. pero escuché su nombre. Maar ik heb zijn naam gehoord. Escuché su voz. Ik heb zijn stem Y su gehoord. nombre es Jesús de Nazaret. Jesús de Nazaret. No fue María. No fue María. Het was geen Maria. No fue José. Het was geen José. No fue la Virgen de la Niet Altagracia. de Magdalena. No fue San Pedro. Het was niet Pedro. No fue San Juan de la Maguana. Het was ook niet San No Juan. fue Changó. Het was niet No San fue Belcebú que se le prenda. Het was niet Fue Jesús de Nazaret. Usted sabía que hay gente que va más al infierno que al cielo. Weet je dat er heel veel mensen meer gaan naar de hel dan naar de hemel? Yo soñé que estaba en el infierno Ik droomde dat ik in de hel was. más de 4 veces. Meer dan 4 keren. Y varón, ¿y cuántas veces usted fue al cielo? En hoeveel ben je naar de hemel geweest? Varón, pero es para allá que vamos. Hey, we gaan toch daar naartoe? Si el Señor te está botando tanto el infierno, tienes que tener cuidado. Als de Heer van de hel laat zien, dan moet je echt voorzichtig zijn, hoor. Y la gente se goza, no, yo fui al infierno. En heel veel mensen genieten ervan en trots Yo vi a zijn. Michael Jackson allá. Ik heb Yo vi Michael Jackson daar gezien. a Celia Cruz, yo vi a toda esa gente allá. Ik heb al die mensen daar A gezien. Chávez también lo vi allá al infierno. Pero ven acá. Yo le digo a Dios, papá, yo no tengo nada que ver con el infierno, muéstrame el cielo. Ik zeg tegen ze, ik heb niks te maken met Calle de hel. oro, Ik wil naar mal de de hemel. cristal. En esa calle yo quiero caminar. Si usted no conoce a Jesús, Als je de Heer niet si kent, usted no ha visto a Jesús, als je de Heer nog niet si gekend usted hebt, lo quiere ver, als je hem wilt zien, vamos a vivir para llegar allá arriba. Que yo también lo quiero conocer. ik wil hem ook kennen. Toma, no esto allá. Porque alguien me está usando. Want iemand heeft mij te Alguien gebruiken. me dio unción. Iemand heeft me zalving Alguien me dio gegeven. gloria. Iemand heeft me glorie Alguien me gegeven. dio dones. Pero yo tampoco lo he visto todavía. Pero lo quiero ver. Lo quiero ver. Lo quiero ver. Yo siempre digo, de nada vale Ik zeg altijd que Jesús me sane dat de Heer mij y geneest yo no vaya para el cielo. en dat ik niet naar de hemel ga. Amén. Yo prefiero quedarme cojo, Ik ben liever mank, pero llegar al cielo. maar dat ik naar de hemel ga. Aleluya. Gloria a Dios. No sé si comparten la misma pensamiento.
pensamiento que Ik weet niet of jullie dezelfde gedachten hebben als mij. Gloria a Dios, Este aleluya. hombre dijo algo. En deze man zei iets. No me estés preguntando tantas cosas. Blijf me niet zoveel dingen vragen. Es que ni yo mismo sé. Ik weet eigenlijk ook niet wie. Cuando Jesús me sanó, Toen de Heer mij yo estaba en la genezen iglesia had. alabando. Estaba en la iglesia Ik alabando. was in de kerk de Heer te Y de aanbidden. repente sentí que algo cayó sobre mí. En opeens voelde ik dat iets over me heen kwam. Yo quiero que me pongan bajo la adoración. Yahweh, Rafa, Ik wil Elohim. dat jullie die aanbidding voor me zetten alsjeblieft. Que estamos ya casi terminando. We komen bijna aan de einde. Que el pueblo está cansado y se quiere ir. Maar de volk is moe en ze willen naar huis. ¿Están cansados? Zijn jullie moe? Yo pensaba que usted está cansado. Ik dacht dat jullie moe waren. Este hombre dijo, En deze man zei, no me pregunten muchas cosas, por favor. vraag me niet zoveel dingen alsjeblieft. Mi hermana, Zuster, no me esté cuestionando tanto. vraag me niet zoveel. Que Navidad, que no Navidad, que jamón, que no Kerst of jamón. geen kerst. Por favor, no me cuestione tanto. Vraag me niet zoveel. No me pregunte tantas cosas. Vraag me niet zoveel dingen. Una cosa yo sé, En één ding dat ik wel que en weet, ese día dat op die dag, fue que yo recibí mi milagro. dat ik mijn wonder heb En ontvangen. ese día en la que tú no crees, En de dag dat jij en ese día maar op die dag, fue que yo no podía caminar y ahora camino. kon ik niet lopen, maar nu kan ik En lopen. ese día que era día del esposo, Dios De mío, dag dat de dag is Dios mío, que yo no podía ver. dat ik niet kon zien. Ese mismo día, Maar op die dag, cuando ustedes no estaban durmiendo, terwijl jullie zaten en te ese día slapen, fue que yo recibí mi milagro. maar op die moment Alguien tiene que aplaudir a Dios por esto. Alguien tiene que aplaudir a Dios por esto. A Dios no le importa lo que piense la gente. Maar de mensen denken, A tu Dios lo que le importa es aan jouw God maakt het niet uit obrar a tu favor. om te werken voor jou. Aleluya. Póngase sobre sus pies. Kan iedereen opstaan alsjeblieft? Aleluya. Que yo no sé de ti, pero alguien va a hablar por mí también hoy. Yo Ik quiero que weet niet, maar iemand zal voor mij spreken vandaag. Ik weet niet wie. ustedes, yo tengo muchos problemas parado aquí. Jullie zien mij hier staan, maar ik heb heel veel problemen. Pero yo sé que si él habla por mí, Maar ik weet, als hij voor mij spreekt, todo desaparece. alles zal verdwijnen. Si él habla por ti, Maar als hij voor jou spreekt, todo desaparece. alles zal verdwijnen. Si Jesús abre su boca hoy a tu favor, Als de Heer jou spreekt voor jou, todo desaparece. alles zal weggaan. Todo desaparece. Alles zal weggaan. Porque mi Dios es poderoso. Want mijn God is krachtig. Mi Dios es poderoso. Want mijn God is krachtig. Mi Dios es poderoso. Want mijn God is krachtig. Mi Dios es poderoso. Mijn God is krachtig. Él es poderoso. Hij is krachtig. Aleluya. Aleluya. Se siente Levanta tu mano y empieza a hablar con Dios. Heb je handen op en begin met de Heer te spreken? Y dile, maestro, Hij zegt tegen hem, Vader, necesito que hables por mí. ik wil dat u voor mij spreekt. va a pasar. Maestro, Meester, necesitas que tú me defiendas. ik wil dat u mij verdedigt.